Teraz to ja tylko mogę sobie pograć od godziny 20. Tak, tak słabo. Ja też Za dopiero chwilę wieczorem tego- tylko gram, bo w dzień to kiedy? Nie ma kiedy. Tylko wiesz, no, inaczej to jest jak jesteś No i dorosły, hej. zarabiasz na swoje życie i tak dalej, a inaczej jak masz 16 lat i nic nie powinieneś teoretycznie robić. Musisz zapierdzielać u rodziców. Tak. Słuchaj, wiesz co, ja co jakiś czas myślałem, że mam zapierdziel, ale największy zapierdziel miałem na budowie, wiesz? Po 12 godzin. Także uważam, że Ciekaw tam... jestem, jaką płacę miałeś. O, wiesz co ci powiem, no bardzo tako wygórowano, że miał. No to miałem chyba 1200 zł. Ile? 1200. Na pewno bym za tyle robił. Jak ja u ojca potrafię w miesiącu robić prawie 3 koła. No to widzisz, to nie płacz. Porób 3 miesiące i będziesz miał kurwa zajebisty komputer. Szczerze, nie mam tyle czasu. Powiem ci, jest jeszcze jeden problem, za szybko wydaję te pieniądze. Ja też wydaję Bo ja- pieniądze, bo one do mnie nie mają takiej wartości, jakie powinny mieć. Po prostu No. ja cały czas uważam, że my psi pieniądze zarobiamy w porównywaniu z innymi krajami. No ale to No bo tak troszeczkę, jest. ale to troszeczkę nos Lemi podbudował na live'ie, że No, widzisz jaki on przed ma chwil- internet i na przykład za internet jaki płaci mobilny. Tak samo. No ja też mam internet, tak właściwie mobilny, bo ja mam z karty SIM tyle, że mam modem na dachu zawieszony, nie? Mm. Też mam LTE. Nie mam Czekajcie, jakiegoś ja super zaraz tu internetu. podejdę. Teraz ci powiem, że mam dokładnie teraz, w tej chwili, nie? Ja mam zawsze wysyłanie większe niż pobieranie, nie? To jest w ogóle największy hit. To jest hit internetu normalnie. Ja mam pobieranie mniejsze niż wysyłanie. I robię właśnie speed test. I mam... Kurwa, o kogo te kiecie tak powiadają? No, sorry. rozumiesz ten. Psy na wsi aż stwierdzają, że to jest prawda. Haha, no dokładnie. No właśnie. Nie, kota zobaczyły pewnie. Mamy są pojebane. A tu ci kotów. Słuchaj, pobierania mam wolne, nie? Bo tutaj gram sobie, no to mam wolne 5,5 megabita na sekundę. A, 22. 23, o, 22,69. Ale ci screena wyślę. Żeby nie było, No, że cię... spoko. Ale O, dury nie czujesz rozumiesz coś? z tą. Leciał z tą tarczą, oby głupi, nie? A, dupa blada. O, możesz po niej sobie zobacz, jak ja mam No, teraz internet. spoko. Jak wygląda u mnie 3/4 internetu. Nie no, czasem wskakuje nawet na 20, ale to teraz jest pochmurne. A u mnie jak pada, to jest tak słaby internet. Czemu tak? Da się ich spytać, czy tak jest. O, w ogóle nie wiem jak to kuźwa powiedzieć. Dyfiance. Defense może. 2015. Jak to się wchodziło w gry. Free to play. Boże, jak ja nigdy dawno już nie byłem w tej zapadzie. Ostatni raz jak pobierałem Fortnite'a 3 sezony temu. Ktoś mi to zeżarł. O jest, defense. Jak to wygląda? W ogóle ile to waży, nie? Coś koło 10 giga pewnie. Może mi się zmieść. Bez usuwania niczego. A, jedyne dodatki jakie tu są, to są bits. No i nie mam miejsca na dysku. No i zwycięstwo. Oj, wąski, proszę bardzo. Ze zrywu. No jak? Jak sam ogarnął? Bak, bak, Dziękujemy bak. za Dwa, zakup. 3. Powiedz, że tych trzech opanowałeś. No, A tam powiedz, czarty skąd był masz z ten tyłu. wisiorek ze zrywu? To masz specjalnych, nie masz go?
To czekaj. Jak wchodzi w talizmany i tam specjalny masz, i masz No takie to- SGH pisze. Ej, to wyjdźmy z tej i zaraz zobaczę. Nie, to teraz możesz zrobić. Tak? Przy tym. Przed meczem. Czekaj, zaraz to sprawdzę. No, zaraz ci powiem, gdzie to trzeba zrobić, bo ja tam wiesz, wzrokowy to jest, No, no, no. zobaczyć. Oj, kurde, ostatni byłeś, a u Lemigo widzisz ładnie jak było. Ej, i właśnie, Powiem ci kurde, tak, ci statystyki to nie wszystko. ale powiem ci, że kurde, wyrobiłeś się troszeczkę. Jednak troszeczkę, No, wiesz, ileś naście godzin w W2, tak wiesz, no, szło mi jak mi szło, ale jednak tak, coś... że tak powiem, nie chcę ci ubliżyć ani nic, ale na początku jak graliśmy w BFA, no to szczerze mówiąc, Nie, chcę ja, ci teraz ja nic, se żeby grał cię for uradziło. fun. Grałeś jak gówno. Nanek, teraz wchodzisz w jakąś dywizję, którą No. grasz. Talizmany. Wchodzisz na główną, no, talizmany Specjalne? i masz takie SGH No. na środku. No Faktycznie. i wybierasz. Dziękuję bardzo. Jak ja cię I kocham. masz taki sam ustawiony jak emblemat na tym. A, nie Kogoś zdąża, drugi kurde, na tamtej broni. Ale dzięki. No i to na wszystkie tak możesz poustawiać. No, to se ustawia. To dzięki. No i zaś coś Będzie ekipa... ci wisiał, będzie ci taki wisiał na chwilę. No i zaś coś ekipa zryw więcej wie. Ja w ogóle se No. przemalował tego. Na Bara? Bara. Widziałem. No. Ja tam nie przemalowuję. Ewentualnie tam jakiś Jest, kamuflaż wisi tam, zryw, tak, to... wisi. Jak to ładnie wygląda. Ale na mnie żeś się wyrobił. Zresztą jak grasz w jakąś grę dużo czasu, to zawsze się w niej No, ale wyrobisz ci i powiem nagle tak, będziesz w w W2 tak z przymusem troszeczkę, wiesz? Naciskiem na przymus. A to dlaczego? Nie jest to, wiesz... Dupy nie urywało. Czasem ta gra dupy serio... Nie jest zła, ale dupy nie urywa. O, czasem ta gra jest tako... A teraz BF1 to też, kurde, zabił mnie, nie? W ogóle nie... Może nie mam takiego kciuka To w taki prawej... dla emerytów teraz. Ale nie, powiem ci, może nie mam kciuka w tej prawej ręce takiej szybkiego i w ogóle, że ten... Strasznie, jak wiesz, tam celowanie, cały czas mam problemy z celowaniem, nie? Tak, teraz. A czułość ustawiałeś jakąś? Ja mam maksymalną czułość ustawioną już. I mam No to je... za dużo może. Nie, dobrze jest, bo muszę szybko trafić, nie? Ale już też mam te podkładki pod dźwignięte, wiesz? A, no wiem. Żeby mi się lepiej celowało, ale to też mało co daje. Powiem ci tak, to wszystko jest niepotrzebne, jeśli wyrobisz sobie kciuk. Ale to nie wiem, co tym kciukiem musiałby jednym kciukiem pomarańczy obierać, albo co, nie wiem, łuskać słonecznik. Nie, że już jest... Moje czasy mi się tak wydaje, że troszeczkę minęły. A tam Dobrze. narzekasz. Tak jak mój ojciec Znaczy, ja ci mówił, zawsze powiem tak, jak mieliśmy miałem komputer, grać w piłkę. to ja bardziej nie był taki w grach, tylko bardziej w programach. Taki, wiesz, coś zrobić, coś naprawić, coś takiego. To była moja mocna strona. To nie powiem. To była straszna mocna strona. Czy tam ktoś tam miał jakieś problemy z tym, poradziłeś pomóc. No w tym momencie to jest jak zielone, nie? Nawet są swojego komputera nie opłacają. Teraz to ja ci muszę pomagać. No bo to jest za dużo, to jest, wiesz, kurde, 10 lot ponad. A, więcej. 14 lot. Nie, no dobra, wiecie, tak. Powiem ci tak, ja wszystko rozumiem. Ja zrobiłem sobie 2 miesiące przerwy od tego wszystkiego i nie wiedziałem nic praktycznie, co jest. No co co chwila jest jakiś, nowe i tak dalej. wiesz... Kiedyś to było bardzo łatwe, no. Czym większy rozmiar, czym większą nazwę miałeś, to miałeś lepszy komputer. A teraz, wiesz, nazwy są jakie są, a sprzęt jest jaki jest.
Obczyścić, wyczyścić tu niepotrzebne rzeczy. No i tak samo jak wiesz, masakra z tym moim komputerem. Ja się cieszę, że ktoś mi poskładał go, bo po prostu nie podjąłbym się tego, nie? Samemu. Na przykład ja nie rozumiem ludzi, którzy są po szkole informatycznej i mówią, że złożenie komputera jest trudne. Przecież ja nie mam szkoły. No to widzisz, ja ci informatycznej i dla powiem, mnie to jest łatwe. włożenie elementów do komputera to nie jest problem. Problem Ale jest... mówię i konfigurację i tak dalej, o tym wszystkim. Słyszysz? Mówię o całym No kształcie. ja, no i dobrze Godosz, bo to jest problem. Według mnie tak samo jest problem włożenia odpowiednich RAM, odpowiedniej firmy, do odpowiedniej płyty głównej, do odpowiedniego procesora, do odpowiedniej karty graficznej, do odpowiedniego procesora, do odpowiednich RAM, które razem będą współpracować odpowiednio Easy. i nie będą się gryźć. No, łatwe do zrobienia. Wiesz co, no to... Przynajmniej dla mnie. Może No, powiem tak. dobra, jak dla masz, mnie to jest załóżmy, łatwe. masz przeznaczone około 70 000 na komputer, a komputer będzie warty 10 000. Po prostu będziesz kupował elementy i po prostu będziesz wymieniał. Aha, to z tym tak źle działo, to z tą kartą źle działo, to z tą, aha, to z tą tą. No to dobra, no to nie będzie problemu. Ale załóżmy, masz 5000 i możesz z tego, z całej półki wybrać Z tego? coś. No to- Dobra, mogę ci nawet teraz to zrobić. Chcesz? No dobra, bo znosz Powiem tam na jakieś, szybko. jakieś opinie, znosz tam z internetu, ale jesteś 100% No nie wiem, pewny, dobra, że... to daj mi że- inną cenę. Tak, jestem w 100% pewien, że ten komputer będzie dobrze działał. No ale ktoś to musiał sprawdzić, no o to mi chodzi. Ale to wiesz, oni to dostają za friko, ci, którzy to sprawdzają. Oni dostają to do testów i potem to odsyłają albo sobie zostawiają. To nie jest tak, że oni za to płacą, no wiesz. No dobra, no to też... Ty się wiesz. uczysz na ich błędach. O to chodzi. No Masz się ale uczyć dobra, no na ich jest błędach, a nie na swoich. zwykłym użytkownikiem, szarym człowiekiem, po prostu nie mam takiej możliwości, nie? To pisze do kogo kto się zna. No to pisołek i nawet możesz dobrze wiedzieć, pisołek na swoim fanpage'u, u Lemiego na streamie i po Do prostu mnie na privie się nie odezwałeś, żebym ci coś polecił. Może nie uznałeś. Chyba coś ci też nawet na live pisołek. No to ja ci wtedy tłumaczyłem, ale to wiesz, było na szybko, nie? No, tylko właśnie jedna osoba się podejęła, padło, nie ma problemu, ja ci coś poskładam, będziesz to do... Chodzi mi o do streamów do konsoli. Będziesz to miał aż za dobre. Także, Możesz powtórzyć ostatnie 4 słowa, bo... no, ja po prostu szukał komputera, żeby mieć do streamów z konsoli. Ja tam nie zamierzał grać. No i to co mam to mogę ci jest... powiedzieć tak, powiedzmy tak na szybko, żeby ci stykło i jeszcze zostało. No i to, no powiedz co masakra, ten sprzęt co mam, to co? To jest sprzęt do gier, stricte do gier. Ale I do do... streamowania jednocześnie. Nie, ja gadam o streamowaniu z konsoli. No to streamowanie do konsoli, no to ci Ale, starczy i piątka ale poczekaj, ten sprzęt, który mam, czy jest ponad to, co jest mi potrzebne? Jest? 8. Przewyższa trzykrotnie to, No co to jest dziękuję. potrzebne. I o to mi chodziło, szachmat. I o to mi Ale to chodziło. jest trzykrotnie więcej niż potrzebujesz. No i dobrze, i mam zapas i, No, i na kilka lat. na kilka lat. I o to mi chodziło. Także komputer jest dobrze złożony i już mi się humor poprawiał. No, na jakiś czas starczy. Wiesz, No. no, ale tak jak ci mówiłem, co bym w nim poprawił. Tak, tak, wiadomo, wiesz. Polak Niedużym mądry kosztem, po wiesz, szkodzie. 150 zł. No, No. Nie, jest w porządku. Ja się cieszę, że w ogóle ktoś się podjął tego zadania. a to bym ci mógł nawet to złożyć i wysłać w całości, chociaż to jest bardzo niebezpieczne. No, to jest strasznie niebezpiecznie. No, musiałbym do ciebie przyjechać czy coś. Albo ty do mnie. No, nie wiem, czy w ogóle nie musiałbyś... przesyłka nie musiałaby chyba ze 100 zł kosztować. Przesyłka kurierska z tak ładunek 12 kg to kosztuje około 160 zł. No, No ale to tyle nie... co na paliwo byś wydał do mnie. No, ale... Nie, a co, ty Jedną zwariowałeś więcej?
poważnie, no ile masz? Poczekaj, na jakiej ty miejscowości mieszkasz? No w tym momencie ci nie mogę powiedzieć. Aha, dobra, no to napiszesz mi na priv mniej więcej, nie? No przecież on mówił ostatnio. że No jak był ale lepiej. ja teraz nagrywam, panowie. Aha. On nie miał wtedy jeszcze tego. A teraz już ma. No właśnie, no widzę, no to Ale cieszę To się. Nanek napisz mu na tym, na na privie. privie. Ale wiadomo, mam co mam i się cieszę, kurde, jestem zadowolony, No kurde. dokładnie. Troszeczkę mnie Tak. polityka To martwi. powiedz mi Czerwonemu tak. koniu nie patrzy ze mną. Tak jest. Właśnie. Ile masz mniej więcej do Warszawy? 480, coś takiego. To do mnie masz 450. Ale luźno, 2 stówki paliłobyś spalił. Z jednej No. strony. Jeszcze po drodze by się auto 2 razy zepsuło, także. Nie, no tak źle to by nie było. Tak. Nie, ja ogólnie w tym momencie nagrywam taki materiał, wolne pogawędki. Coś może z tego O, ukleja. Pamiętam kiedyś nagrywałem opinia na temat OBS-a, OBS-a, WW2 bety i zapomniałem, że mam impreza włączono, Bach, Auditions się dobijał, którego pozdrawiam i coś tam, siema Nanek, o fuck, Audition, ja nagrywam teraz. No i zaczniemy temat. A czemu tu zostawić taką wkładkę, wiesz? Jest zostawiono, jest na kanale zostawiono. Tak? No jasne, To nie doszedłem widocznie do tego momentu. a to ten dawno Nanek było, podszedł. to dawno było. No to było za czasów Becky, to sobie to było w zeszłym roku. No, Październik był może. Październik, listopad. a Ty, dupa kurde. gada. Przecież to ma 30 giga, to mi się 4 godziny będzie pobierać. Co ty masz za internet, Zostaw gościu? na noc. Ale o czym ty No ja mam gadasz? taki internet. O tym pisałem. No to czekaj, dobra, mamy tam też? ja ci przedstawiam mój internet i zobaczymy jak się No, ja ci szybko... wysłałem, no, ja mam ten, ja nie mam internetu, to światłowodu, tu dupa. mamy te kuźwa z anteną na dachu. Słyszysz, że... Radiówka. Wiesz, ja radiówki myślę, że nie jest mam. jak po prostu... Po prostu mam LTE. Ty durniu zabił mnie, co za dureń. Ja wiem ile u ciebie się pobiera, 70 giga, więc... No, 70 giga pobiera się 15 minut. Nanek ma szatański internet, to tam ale no operator Idzie też moment. ostatnio dostał tam zjebka. Jak na razie wszystko dobrze chodzi. To przywiąż na łańcuch, żeby nie uciekł. Powiedz mi, ty masz Modern Warfare, nie? Ja? No, tyś miał, nie? Ale nie mam Infinity Warfare, więc nie pogram. Ale miałeś chyba, nie? Czy coś? Miałem, ale sprzedałem. A, ja też to miałem, sprzedałem. Musiałbym kupić. oj. Nie chciałeś ze mną grać, jak ja ci proponowałem. A nie było to kiedy zawsze były. myśl- U mnie jest To w końcu to największy... sprzedałem, Ja dałem wam ci powiem przyjemność. wszystkim, u mnie jest największy problem z ogarnięciem tego, o jakiejś systematyce, o takich rzeczach. Ja bym A chciał tu wszystko też mam ten problem. Ja bym chciał wszystko robić i nic robić i... Nie ma kiedy. No. Wiesz, no. Chciałbyś wszystko i nic, tak jak ja. No. To Mam jest ten właśnie, ból. to jest ten ból. Aż to chyba motyw zmienię wreszcie na tej konsoli. Bo cały czas ten z edycji specjalnej God of War'a, wiesz. Ja mam z Far Cry'a 5 akurat. A to jest? Wolny wiedziałem. Chyba sobie wezmę W ogóle zwykły teraz- Ubisoft. Teraz postanowiłem coś zrobić takiego, że 3 gry takie mam w planach do ogarnięcia. Spróbuję jakieś tam gameplaye nagrać. Może mi się Nie uda. uda ci się. O, że mi się uda bez jakiejś tam na żywca Wiesz, nagrać, dlaczego bez ci się nie obróbki. uda? Czemu?
Bo masz podobnie do mnie. Ja zacząłem serię z Tekena 7 i jeszcze jej nie skończyłem. Stałem na 6. odcinku, zostały mi 3 chaptery i nie chce mi się tego skończyć. Znaczy nie, może tak, że nie chce mi się. Nie mogę Nie ma się kiedy. przełamać. Mhm. No, nie ma kiedy. No to też jest, to jest chyba problem cywilizacyjny, że nie ma kiedy, nie? Tak, nie ma czasu. Wiesz, jak ja bym miał wolne wakacje, ja bym to wszystko już pokończył. No, A jak ja bym ej, zapierdział ja mam 27 trochę, no lat i od jakiegoś, kurde, 10 lat żałuję, po prostu boli mnie to, że nie mam tych 2 miesięcy wakacji. Także wszystkim gratuluję, którzy chodzą do szkoły i mają 2 miesiące wakacji i nie korzystają z powiem tego, ci bo... tak, ja niby mam wakacje, a tak naprawdę to ich nie mam. Ale możesz, Bo dla mnie, pracujesz, że, możesz tam jakieś... siedzenie, Coś tam rodzice ci pomagają, wiesz, patrz innym względzie na to, nie? Ja takich rzeczy nie miał, ja był, wiesz, goły, wesoły i żyj se, nie? Także, a ja pojmaję to. no, także doceniaj Ale to, co możesz. słuchaj. Ludzie są nieszczęśliwi przez to, że nie doceniają tego, co mają. Są Ale mówi... to wiesz, że tak jest w każdym kraju. Nie, Jak tak, to mówią, cudze nie w każdym chwalicie, kraju, tak jest z swego nie każdym znacie. człowiekiem. Nie docenią tego, co ma. No. I co poradzisz, jak tego nie zmienisz? Tak jest. Po prostu taki mamy No, człowiek klimat, po prostu nie? jest głupi, no. Bo... Szczęśliwi ci, co doceniają to, co mają. Ja nigdy nie będę chyba szczęśliwy w takim wypadku. Bo ja nie potrafię na przykład docenić tego, co mam, tylko docenię to, jak to stracę. Aj, ale mnie Bo tak wąski jakby- ubiłeś. Tak wszyscy mają. Każdy Polak taki jest. Że docenia coś, jak coś straci. Nie, pany. Mhm. Ktoś mnie poprze do tego. Ajajaj, mogłem być tam, kurna, ale że to spierdzielił. Na Mazury. Pojechałbym sobie na Mazury, nie? Ja był na Mazurach. Albo rzuciłbym to wszystko i pojechał w Bieszczady. Nie, ja ci powiem tak szczerze, ja był na Mazurach Czasem mam taką ochotę. i, Ja też byłem nieraz. i ciesza się, my spali na łodzi, chociaż troszeczkę szarpło to okropnie, mój budżet, we trzech my byli, ale najpiękniejsze wakacje. Powiem ci tak, ja byłem na takiej kolonii, gdzie wszystko robiliśmy na takich jachtach małych, nie? Mhm. Na takich łódkach. No wiem, To są czekaj, najlepsze wakacje ever. Omega. Nie? Mm, Omegi się nazywały, czy jakoś tak. Takie malutkie, nie? tak, no Bez- może tam się spało, jadło, wszystko tam było kuchenka Aha, mama. a to nie, to już były większe łódki. No to takie większe. Znaczy no wiesz, tam było tak prawie wszystko, co w domu mieści. I dalej, I na Mazurach żeśmy pływali. Było 5 osób nas na jachcie. A, no to Opiekun wielkie, i to sterling. wielkie łody. My byli na takiej, który się Czyli 7 zmieści... osób, ale spało tam 5. My byli na takiej łodzi, gdzie się zmieści chyba 8 osób. A nas było 3, nie? Aha. No. Miało być nas więcej, no ale... No i dokończę. Kurna. No i byliśmy, Co się teraz dzieje? Kończy się już to. I przychodzi do mnie ten, kto organizował ten cały obóz. I mówi tak, jesteś po topce w pierwszych 3 osobach, najlepszych. Mhm. Chcemy zabrać cię rejsem do Danii, nie? To taką dużą, wypasioną takim jachtem, nie? Mówię, nie, tam gdzie ja będę płynął, to tam szał cię i tak dalej, nie? Bo tam mówiliśmy sobie wszyscy na ty. Miał 30 parę lat i kazał mi do siebie natywać. No A i jak nie, to dobrze. 50 pompek. Za każde powiedzenie pan. No dobra. Ale na ty. Mówię, gdzie? Co ty oszalałeś? Gdzie jadę? Ty uju, ty. Nie będę płynął, nie? A, zabił mnie. I w końcu mówię, dobra, tam ciul. To też były najlepszy, jeden z najlepszych, no najlepszy rejs, na jakim byłem. A obóz na Mazurach to były najlepsze wakacje, na jakich byłem. Kurwa.
Kurna, od Ale pleców no niestety- zaszedł. No co za świnia. Szpetno. Nasza gmina udziałowała w tym roku i w zeszłym roku, nie, w zeszłym roku Ej, grosza. jeden gościu mnie cały czas złoto. Ej, ludziska, opanujcie się. I w ogóle nie było to zorganizowane. Zabij go. No nie potrafię. Przykam gdzieś i już. Poczekam na Dobra, niego. ze dwóch. Fakt, to mnie zaś teraz inny zabił. No kuźwa, jego mać. Nie wierzę, ten gnoj cały czas tu siedzi. Kurde. No dzięki. Jeszcze mój inny zabił. Ja cię kręcę. Butterfield 2. Ten gościu mnie, ale Ja taki... cały czas mnie kurna dawał mi tak popalić, że... O kabra. Ajajaj. Ej, mi forma spada. Aj. Kurde. Oberwałeś to przedtem trochę. Oberwałek i przez to się odwróciłeś, nie? No właśnie. Ale... Teraz tylko gra, to nie ma co się spinać. A, także czuł, że tamtędy pójdziesz. Kurde, wycelował za późno, za późno, za późno. Ale masakra, tak jak ci powiem, no. Wiesz, nie jedni go dają na pierona ci taki sprzęt i już w ogóle. Ja to robię for fun i korzystam z tego sprzętu. Trudno, w dołek tyle, No, tyle ci tam kasy. trochę długo ci posłuży, to tam za roku nie będziesz wymieniał przez te 2 lata. No, mam takie nadzieję, nie? Że wiesz, że da z tego zadowolony i... O, sorry. O kurde. A psikus. I tak mnie zabił. A przed chwilą tam leciał granat. Odrzuciłem go. Nie, wcześniej wybuch już. Wracając jeszcze do tego obozu. Nie, ale ci powiem, kurde, co z tymi grami, to razem jakby my coś zagrali, to by było fajnie, nie? No, można by było tak. Jakiś taki Wtedy mieliśmy zrobić Black game- Opsa, można było parę osób. Albo, no, Black Opsa 3 na przykład, bez gameplay można w kooperacji zagrać singla. No kurde, to trzeba się zgodać, tam Lemiego też w to bymy zaangażowali. Ja nie mam jeszcze tego, nie mam serii z tej gry w ogóle. Można Ile tam byłoby jest tych się misji? zająć. No, nie wiem, nie grałem jeszcze Z w tej. 10, No, 10 po godzince, To- 10 odcinków zrobić. to może by coś dałoby rady, no. Kaś ty w los, kościół. Porażka, o Godzinę mniej kurde. więcej, czy 2 godzinki dziennie to można na ludzie idealnie. No. Zgodzę, I wąski znowu szaleje, wąski. No, a jak? Szeroki. I tu ładnie hedzik. A czemu Dobra. akurat wąski? Dobra, czekajcie. A tak jakoś, nie wiem. Nie myśleli, to zostało się Dziękuję za przyjęło i- taki No krótki filmik, prawie 30 minut pogawędek przy Serio? WW2. Angry Shark kosztuje... Chcecie więcej konsolę jakichś takich 42 ciekawych rozmów, złote. to zapraszam serdecznie Prawie. na kanał. Telefon jest za friko. Prawdopodobnie live'y będą na Twitchu, To chyba ponieważ sobie instaluję. YouTube troszeczkę nie lubi młodych streamerów, sądzę, że kto zauważył, nie tylko ja. W ogóle już nie ma tej oryginalnej Ale, aplikacji Angry Shark. Jak na razie na YouTubie też wydaje jeszcze streamowo, także bez obaw. Chyba. Głównym Ja byś tematem, pobierał wracając jakieś do tematu, nieznajome ci się wirusy dziękuję wpieprzają. dzisiaj za pogawędki przy WW2. Troszeczkę my tam z Wąskim, z Masakrą pogadali o takich różnych aspektach. Powiedzmy, nie wszystko my pogadali, ale to tak na żywca, że nagrał. Serio?
Nic, Moje dziękuję. urządzenie nie jest Tak, zgodne z tą Godom. wersją. Jak chcecie Lagowiec z zeszłego roku, więcej, to słuchaj. zapraszam na live'y, Nie bo mogę na różne nic ciekawe zainstalować, akcje to się ja dzieją. Także jedynie co, To to się was nazywa zapraszam. wsparcie. Pamiętajcie o mnie. A nowsze gry typu Sprzymierzeni South Gaming. Park mogę normalnie zainstalować. Do Lemigo wpadnijcie, do Masakry, Albo Valiant Lokko, Hearts. Banboy, Są gry dużo bardziej wymagające. Gold Ja tam gier nie mam w ogóle na na telefonie. Twitchu, o, Arela, Miałem kiedyś kilka, ale do tam Przemka, nie no grałem do w tego wszystkich wolałem. wpadnijcie. Szczerze, ja Wpadnijcie jak mam, możecie, coś powiem, chyba że mnie bardziej lubicie. Pewnie już dużo. 12 gier, Dzięki, a gram kończę ten materiał. Trzymajcie nami się. gram. Piszcie w komentarzach, czy wam się odpalę podobało, sobie czy playa chcecie na więcej bazę, takich tak. materiałów, tak na Czasem żywca Tekena. ściągniętych. Czasem YouTuber Slice jeszcze. To Dzięki, ona, to trzymajcie był się, hype. a jo, dali peką z chłopakami. Jakiś Boombridge, którego zainstalowałem nie